بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin i ɣ-d-yettmaqalen lawan-agi, daxel tmurt, berra tmurt, sslam n Rebbi d Nnbi fell-awen. Akka i d-nuɣal tedwilt-nneɣ tacerɛit d yimdanen deg uṭṭun-agi amaynut, yerna ass-agi inebgi n lḥerma-nneɣ i tikkelt nniḍen, Ccix Ɛebderreḥman Burbi, merḥba yes-k. Merḥba yes-k a Lḥaǧ, بارك الله فيك. Kan akka bla leɛḍil, ad nebdu s sswal amezwaru i d-tceggeɛ weltma-tneɣ Ǧamila i tmurt n lɣerba, i Fransa. Teqqar-d belli nekki ttuẓumeɣ, ttẓallaɣ, ḥemmleɣ ad xedmeɣ lxir, kerheɣ cceṛ, walakin ur ttluseɣ ara llebsa-agi qqaren lḥiǧab, d acu yellan fell-i? Walaw anni meḥsub ayen nniḍen akk xeddmeɣ-t, wayen i d-yumer Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, teqqim-iyi-d kan temsalt-agi, acu yellan fell-i? بارك الله فيك الحاج. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله akkagi yelha mi ttasen-d iseqsiyen-agi sihin akinna, si deffir n Fransa, si tmurt n lɣerba, akka. U aseqsi-agi yella ula dagi, ɛla kulli ḥal. Aṭas, yeɛni, i yesteqsayen, bɣan ad issinen, bɣan ad walin amek ad xedmen, wagi d ddewr n tedwilt-agi, wakken ad d-nwejjeh, إن شاء الله, ad d-nefk nnaṣa'iḥ, ad d-nefk ccreɛ amek i yettwali timsalin-agi. Tamezwarut, ilaq ad nẓer belli Rebbi di Lqur'an Lkarim irkelli ma d-ihedder ɣef ayen yexdem lɛebd, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama meqqer, ama mecṭuḥ, n lxir, ad t-yaf Rebbi ɛezza wa jall. U Rebbi ur yettḍeyyiɛ ara, amek i qqaren, lḥaǧa ad txedmeḍ s nniya, s ṣṣidq, s lixlaṣ. Aṭas n layat i yellan. Ad d-nextir yiwet neɣ snat. Yiwet, matalan, kini Rebbi ɛezza wa jall deg-s acu i yeqqar: لا أضيع عمل عامل, win ixedmen, منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. Ur ttḍeyyiɛeɣ ara, ur ttqehhireɣ ara ayen yexdem akinna. Ayen i yexdem n lxir, ad t-yaf. Tagi laya. Laya nniḍen, matalan, من عمل صالحا, win ixedmen lxir. Tagi atan d lxir, tḥemmel txeddem lxir. Taẓallit lxir ameqqran, ṣṣawm lḥaǧa yelhan mliḥ. Rebbi qal: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم, atan ccahada fi ɛad n laya, ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Ad ten-nefk laǧer kter n wacu xedmen. Tagi laya tameqqrant, ay akk i ssnen medden, d tamecṭuḥt. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Ayen ad txedmeḍ n lxir, ula d amecṭuḥ, ula ma yella ur d-yettban ara, ad twaliḍ yawm lqiyama ur yettruḥu ara. Idan tagi d laya waḍḥa. Rebbi qal-d belli ur iḍellem ara lɛebd-ines. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها. Ma yella d yiwet n lḥasana, Rebbi ad tt-yerr d 10. 10 حسنات يضاعفها. ما بالك d lferḍ i txeddem, d taẓallit, d tigejda timeqqraḥanin n ddin. Tagi txeddem, ilaq ad tettkemmil awalen akkagi, ilaq ad telḥu deg ubrid-agi. Axaṭer-nni tewwi-d abrid i iḥemmel Rebbi, anda Rebbi ad s-yefk laǧer ameqqraḥan. Rebbi, ayen ad txedmeḍ irkelli, ad tafeḍ xir n wacu txedmeḍ. Ama ad k-d-ini mazal, yeɛni, ssutra-yagi, mazal, yeɛni, ur tersit ara amek i d-yenna Rebbi. Xaṭer aṭas ad tafeḍ tesser iman-is, walakin mazal, yeɛni, rubbama d tafunart akka i yettxuṣṣun kada. Tagi, yeɛni, fi lḥaqiqa, zik tella timɣarin-nneɣ ttusut tafunart. Tafunart-agi, acu ur tt-ssinen ara. Tiyemmatin, tiyemmatin, tamẓemẓit, ttrusun. Mačči d ayen i d-innulfan. Mačči d ayen i d-innulfan, tekcem di lɛadat-nneɣ. Tuɣal, yeɛni, ssutra-agi tella si zik. Ula ma yella truḥ akka cwiya, rubbama di lweqt n Fransa, kada, yeɛni, tettruḥu, tuɣal, walakin tagi n ddin, axaṭer-nni nekkni si zik d inselmen, nḥemmel ssutra. Leqbayel si zik sɛan makin yiwen n nnif d ssutra d kulci. Tagi, yeɛni, ixuṣṣ-itt lwajeb-agi, d lwajeb. Ncallah, s lweqt, s liman, s mara mara akini yiwet, mazal cwiya ur qtanɛeɣ ara, hiya fi lḥaqiqa teqqim-d ar, amek i d-, ar temsalt n lweqt, cwiya cwiya ncallah, u ad tedɛu Rebbi i wakken ad tt-iweffeq, ad tkemmel lwajeb-agi, u Rebbi ncallah nekk ad s-nedɛu, Rebbi ncallah ad d-yefteḥ tiwwura i wakken ad s-yesser, ad yuɣal, yeɛni, ad s-yesser lamer-agi ncallah, u yakk tin, yeɛni, yettwalin i wakken ad tetbeɛ abrid n Rebbi ɛezza wa jall, ad s-yesser ncallah abrid-is ncallah. Akka i as-nini, tagi d nnaṣiḥa ad s-nefk ayen i texdem, ur yettruḥ ara, ayen i d-iqqimen ncallah ad t-id-tkemmel ncallah. Lḥemdullah, tiyessetmatin-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ, tinifiyin i iḥemmel. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Iḥemmel lḥerma, yerna mačči d tidak izemren ad fkent afus i temsal am tigini. بارك الله فيك, swaswa. Tura sswal i d-iteddun, sswal n gma-tneɣ Meḥmud dagi Tizi Wezzu, yesteqsay-d, yesɛa kan lḥeqq akkenni yiwet tama, yiwet lǧiha, walakin lḥeqq-nni mi iruḥ ad t-id-yawi, widak-nni imḍebbren yettwakelfen s lḥeqq, tikci lḥeqq-agi, bla lemzeyya-nsen, ḍaraben-d tijɛal. Tijɛal. Ad nekcem ar temsalt n tejɛal-agi, iḥar d acu ara yexdem. Yenna-k lḥeqq-iw, mefruḍ ad t-awiɣ bla tajɛalt-agi. I tura, yerna nḍerreɣ mliḥ, ma ur t-id-wwiɣ ara i lweqt-is lḥeqq-agi. Izmer ad yili d tamezduɣt, izmer ay ḥaǧa. Netta balak lɣaci yezdeɣ, yekra, yenḍer mliḥ. Yenna-k tura, ma fkiɣ, ugadeɣ Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, xaṭer kecmeɣ iman-iw tewwurt n leḥram. Ma ur fkiɣ ara, nḍerreɣ. Iḥar. Yebɣa ad yesmeḥses i leǧwab-nneɣ bac ad yissin tawwurt lḥeqq i temsalt-agi. Anɛam, بارك الله فيك. Tajɛalt-agi d lehlak, yeɛni, amek i qqaren tura, i yettilin di timura merra, amek i qqaren tura, mačči kan dagi ar ɣur-nneɣ. Tajɛalt-agi tella ula zik, amek i qqaren, mačči kan tura. Tajɛalt-agi, amek i qqaren, Ṛebbi ɛezza wa jal ihder-d fell-as akkagi s ttelmiḥ. Ur tt-id-yehdir ara s umeslay n rrecwa akka, walakin ihder-d, yewwi-d lmeɛna-ines. Hedren-d lɛulama aṭas ɣef temsalt-agi. Ama Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yehder-d fell-as mubacaratan. الراشي والمرتشي. والرائش. والرائش، والرائش. Naɛam. Win ileḥḥun gar-asen. Tamezwarut s wacu ad nebdu? Ad nebdu ad d-nini lehlak-agi, ma yili lehlak i yettilin di tmurt, ilaq Ṛebbi ad t-iḥeṛṛem, ur yezmir ara ad ileḥḥu alamma yewweḍ ar iẓuran, alamma teɣli tmurt-nni. Tajɛelt-agi d lḥaǧa i yeṭṭurun mliḥ, mliḥ lɛibad. Tajɛelt-agi, lḥaǧa Ṛebbi iḥeṛṛem-it mliḥ, mliḥ. U yeqqar-d ḥetta akk leqwanen n ddunit. Ulac tacerɛit, ulac tacerɛit, ula d lqawanin, ula d lqawanin, akka. Akkagi, u di Lezzayer, akkagi, akka ula d aqerru, amek i qqaren, n tmurt, yenna-yak, tagi ilaq ad tt-nekkes si tmurt. Teṭṭurru mliḥ, mliḥ. Teṭṭurru, ad s-ikkes yiwen lḥeqq-is, ad iruḥ. Ur d-yettawi ara lḥeqq-is, neɣ ad yawi lḥeqq n wayeḍ. Tekcem di kulci. Lefsad ameqqran. Lefsad ameqqran. Ṛebbi yeqqar-d: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Yeɛni, ad d-iqqar ur tettettem ara iṣurdiyen-nwen s lbaṭel. Ad tawiḍ lḥeqq mačči d lḥeqq-ik keččini. Axaṭer tajɛalt, ad tawiḍ iṣurdiyen n lɛebd, keččini mačči d lḥeqq-ik. Netta rubbama ur yewwiḍ ara lḥeqq-is, keččini tewwiḍ lḥeqq-is. Tewwiḍ iṣurdiyen-is i d-yewwi s tidi-ines. Teččiḍ-as tidi-ines. Ama Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam atan yettأkkid mliḥ, mliḥ, mliḥ ɣef tejɛalt-agi. Yeqqar-d: لعن رسول الله. Ṣṣaḥaba qqaren-d, Ṛṛasul yettelɛan. Acu meɛna ma tenna-d yeɛni isuffeɣ-it s ṛṛeḥma. Ṛṛeḥma n Ṛebbi i iwesɛen. Yedda-d fell-as. Yedda-d fell-as. Isuffeɣ-it ar lɛadab, yeɛni. لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الراشي والمرتشي. Anda nniḍen kadalika, lmaci aw rra'ic i ileḥḥun gar-asen. Dagi di lḥadit n Tirmidi qal-d الراشي والمرتشي. Am win ay yefken tajɛalt, am win ad tt-yawin. I sin yid-sen. I win ay yellan gar-asen d asemsar. Kadalika, swaswa, swaswa, asemsar-agi, d netta d, tani d amikrub, i s-qqaren lɛulama, xaṭer atan ileḥḥu gar sin. Ukan ulac-it netta, ulac wagi, rubbama ur tettili ara. Atan ad yawi ula d netta, amek i d-tenniḍ. U sɛan lɛulama yiwet lqaɛida, qqaren deg-s, ɣef ṛṛecwa-agi: ما حرم أخذه حرم إعطاؤه. Ayen yettwaḥermen i wakken ad tawiḍ, d leḥram yakk ad tefkeḍ. Ma yella ḥram kečč ad tawiḍ, nekk d leḥram yakk ad k-t-id-fkeɣ. Axaṭer mačči d lḥeqq-ik. Ma d lḥeqq-ik, maɛlic, mi ma yella ad k-d-fkeɣ mačči d lḥeqq-ik, ula d nekk d leḥram ad k-t-id-fkeɣ. Ɣef wacu i ikeččem-d ṛṛaci-agi dagi? Axaṭer-nni yefka ayen ur ilaq ad yefk, netta d lḥeqq-is. Wagi min ḥayt aḥadit Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ama lɛulama, aṭas imusnawen, وعلى رأسهم الإمام الشافعي, amusnaw ameqqran من المذاهب الأربعة, yeqqar-d ṛṛecwa-agi, tajɛalt-agi من الكبائر. Yerra-tt amzun yiwen yenɣa wayeḍ, amzun yiwen, yeɛni, yexdem am lfawaḥic-agi irkelli timeqqraḥanin, yenna-yak ṛṛecwa تعد من الكبائر. Attan parmi lkabair-agi. U aṭas n lɛulama i t-itebɛen akken, Ibn Ḥajar u Ibn Qudama, aṭas. Lmuhim, tagi d lḥaǧa ur yelhan ara irkelli, lḥaǧa, yeɛni, d tacmat di lmujtamaɛ, ilaq ad truḥ. U lɛulama stentǧen-d mliḥ belli ssuḥt, ssuḥt-agi d-idker Rebbi di Lqur'an, d ṛṛecwa, d tajɛalt, mi d-yenna سماعون للكذب, ɣef lkuffar, أكالون للسحت. Yeɛni, setten tajɛalt. Leḥram, ad s-ččen aqeṭṭiɛ. Swaswa ḥaram, yeɛni, mliḥ, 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 mliḥ. Tura ad nuɣal ar useqsi, axaṭer aseqsi n wagi ar ufeṣṣel. Ar ufeṣṣel. Axaṭer wagi d-iseqsan aseqsi-agi, ur d-yenni ara nekkini akka, akka, akka. Yenna-d lḥeqq-iw atan iruḥ. Lḥeqq-iw ur ufiɣ ara amek ad t-id-awiɣ. Ugadeɣ ad iruḥ, ugadeɣ ad iruḥ, ur d-yettuɣal ara. Yeɛni amzun ay yettḥewwis ṛṛuxṣa, i s-qqaren lɛulama, ṛṛuxṣa. Yeɛni ay yettḥewwis listitna, ay yettḥewwis ad s-nini yeǧuz ayen iḥeṛṛem Ṛebbi. Ayen, yeɛni, min lkabair. Awal ur nezmir ara ad neftu akka yiwen s yagi tura akka, ad s-neftu medden ukli, i wakken ad awin acu ad d-nini. Kul lɛebd i yellan di temsalt-agi, ad iruḥ ar limam, ad iruḥ ar ccix, ad iruḥ ad iwali mliḥ anwa-t. Mačči lmeɛna-ines tura ur d-nettjawab ara. Ad nǧaweb. Ad s-iḥku, bac ad iẓer lḥala-ines. Nekk nhedder ɣef lḥala. Ama lḥukm ccerɛi, hedren lɛulama fi listitna-agi, walakin kul yiwen ilaq ad iẓer wagi ad k-iseqsin. Donc ilaq ad nẓer lḥala mliḥ-ines. Axaṭer amek iqqar yezmer ad iskiddeb tura ɣef iman-is, ad iruḥ fi lḥaqiqa ad k-d-yini ayen ur yellan ara. Rubbama mačči d ḍarura, rubbama mačči d lḥeqq-is. Ɣef wacu akk ad d-nini listitna. Tura, leǧwab i d-qqaren lɛulama, imusnawen, ad idɛu Rebbi ad s-d-yesser lamer-ines bla ma yefka ṛṛecwa-agi, ur yettak ara. Ad idɛu Rebbi i wakken ad t-iṣebber ɣef lḥeqq-agi ur yettruḥu ara, ad yeqqim akken arama yewweḍ ar ɣur-s. Yeɛni, ad itweǧǧeh ar Rebbi ɛezza wa jall. Ad iḥewwes iberdan nniḍen bla ma yefka ṛṛecwa. Iberdan, yeɛni, i yellan di lqanun, di ccreɛ, ǧuzen-d. Yeɛni, d iberdan yelhan i wakken ad yaweḍ ar lḥeqq-agi. Yezmer ad icetki. Ad icetki. Ad iḥewwes amek ad yawi lḥeqq-is bla ma yefka tajɛalt. Ma yella nuḍṭer mliḥ, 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 mliḥ. Vraiment, yeɛni, yewweḍ ɣer yiwet lḥala anda iwala vraiment lḥeqq-agi t-iḍur ad iruḥ. Ula lḥeqq ameqqran. Dagi, yella yiwen n listitna. Yiwwas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tagi d taqsiṭ, ḥekkun-tt-id ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, walakin ilaq ad fehmen wigad i ɣ-d-yettwalin belli ad nehder ɣef listitna, ɣef lḥalat lxaṣṣa, ɣef kra kan n lɛibad, ilaq ad nẓer mliḥ lḥala-nsen. Yiwwas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettak ṣṣadaqa. Yettak ṣṣadaqa, yenna-yas-d: إن أحدكم, yiwen seg-wen, ليخرج بصدقته, ad iffeɣ yewwi ṣṣadaqa, من عندي, sɣur-i, متأبطها, ad tt-yerr taḥt libiṭ-ines, ddaw teɣruṭ-is. Teɣruṭ-is. Ad tt-yerr dagi, وإنها، أو وإنما هي له نار, d times i yewwi. Times i yewwi. D target i yewwi, d times, cwiya n tmes i yewwi. Yeɛni ad iruḥ ar tmes wagi yewwin ṣṣadaqa-agi, af ayɣer? Axaṭer ur yestahel ara ad tt-yawi. Idan d lqaɛida-nni d-nezgel-ina. Mačči d lḥeqq i wakken ad tt-yawi. Ini-as Sidna Ɛumar i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ini-as: يا رسول الله، كيف تعطيه؟ Amek ad s-tefkeḍ i lɛebd-agi ṣṣadaqa, وقد علمت أنها له نار؟ D times u tefkiḍ-as-tt. Ini-as-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: فماذا أصنع؟ Acu xedmeɣ? يأبون إلا مسألتي, ay d-seqsin, ay d-qqaren efk-iyi-d. ويأبى الله عز وجل لي البخل. Ṛebbi i d-iqqar ur ttili ara d amecḥaḥ. Efk ṣṣadaqa i medden. Ma nnan-ak-d efk-iyi-d tin n Ṛebbi, efk-asen. Axaṭer-nni, amek i qqaren akkagi tura, yella amek i qqaren tura, lḥaraǧ fell-as, efk-iyi-d ya Rasul Allah, yettak-asen, walakin yenna-yasen, ma yella tewwim, ilaq ad teẓrem ma yella d lḥeqq-nwen neɣ ala, axaṭer llan kra seg-wen wwin times. Tenna Sidna Ɛumar Lxeṭṭab, yenna-as: من خدعنا بسم الله انخدعنا له. بارك الله فيك. D lexdeɛ, s lexdeɛ, s lexdeɛ. Ṛebbi ṣeddeq-iyi. S lexdeɛ. S lexdeɛ, swaswa. Walakin dagi, lḥadit-agi, d wagi i d-ttawin lɛulama fi listitna. Yeɛni, ɣef wigad-agi llan vraiment muḍṭarrin, u akk tiwwura ɣelqent, acu d-qqaren imusnawen? Qqaren, ma yella Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam s lilḥaḥ-nni yefka, acu ad d-tiniḍ ɣef win i iruḥen lḥeqq-is mliḥ, mliḥ, u lḥeqq d ḍarura, u yezmer ad t-id-yawi, iwala akk iberdan, amzun xedmen lqiyas ɣef lḥadit-agi n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nnan-d wagi atan taḥt, yeɛni amek i qqaren akkagi, ḍḍulm fell-as yeɣli-d mliḥ, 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 ala tawwurt-nni i s-d-iqqimen, yeṣber, yedɛa Ṛebbi, walakin ur yewwiḍ ara, yefka. Wagi, amek i d-qqaren lɛulama, netta ad yesteɣfer Ṛebbi, win i yewwin taǧɛalt, ddnub af yiri-s. Ddnub, ad nɛawed ad d-nini, ddnub af yiri-s. Akka i d-nnan lɛulama. Win i tt-yewwin, win i yesmesren. D win i yesmesren, win yellan gar-asen, d win i yewwin ṛṛecwa-agi, ddnub kan ad yuɣal ar ɣur-s. Ama wagi, di ḍḍarura, yewwi lfetwa, iwala iman-is, yewweḍ ar lḥala taneggarut ar lqaɛa, ad yesteɣfer Ṛebbi, Ṛebbi ad s-yeɣfer, ncallah. D wagi d lǧawab ad s-nǧaweb i wagi i d-iseqsan ɣef useqsi-agi. Ccix Ɛebderreḥman, la temsalt akken ad tɛedder tejɛalt-agi, walakin s udem nniḍen. Anɛam. Aṭas n waytmaten-nneɣ, xaṣṣaten wigi yessawḍen leɛmer mliḥ, bac ad ruḥen, ad d-ḥuǧǧen, ad ruḥen axxam n Ṛebbi. Anɛam. Ttikin i tesɣar-agi, lqurɛa-agi xeddmen i tɣiwanin-nneɣ. Anɛam. Walakin, maca, ur yektib Ṛebbi ad d-ffɣen s tewwurt-agi-nni. Cḥal iseggasen, ttagaden leɛmer yettzeggid, ṣṣeḥḥa tneqqes, ayen akk, wala usɛan, inak llan tikwal nettaf-d widak i k-iqqaren, ad wen-nzenz ipaspuren-agi. Xaṭer llan wid i t-id-yettḍebbiren. Swaswa. Ini, acu lḥukm ad ruḥ ad d-aɣeɣ apaspuṛ bac ruḥ ad d-ḥuǧǧeɣ. Apaspuṛ-agi yettnuz akka. Yettnuz. Ur ẓriɣ acu ddeɛwessu i yecban tagi, yiwen ad yessiweḍ yiwen ar uxxam n Ṛebbi, walakin ad d-yessasi deg-s tijɛelt-agi uxelleṣ upaspuṛ. بارك الله فيك. Tagi, yeɛni, d tamsalt ur yettqbal ara ccṛeɛ, axaṭer-nni yiwen ad iruḥ ar lḥeǧǧ, ad d-issired iman-is, ilaq ad yili kullec di leḥlal, ilaq ad yawi nniya yeṣfan. Walakin wagi, Allah ɣaleb, yenna-k ma kun mačči d abrid-agi, abrid nniḍen ulac, yerna kul dɛama nettqeddim i leɛmer, ur neḥṣa ara ṣṣeḥḥa. Fi lḥaqiqa, wagi ur nezmir ara ad s-nefk akkagi ṭṭerxiṣ-agi, axaṭer-nni lḥeǧǧ d lḥaǧa, yeɛni, meqqren mliḥ mliḥ, d lḥeǧǧ mačči am ḍarura-agi ɣef acu d-nehder tura. Lḥeǧǧ, i wakken ad teṣfiḍ mliḥ mliḥ, ad yeṣber, u ad idɛu Ṛebbi, aṭas ṣebren, u dɛan Ṛebbi, ɣlin-d. Axaṭer-nni tagi d tamsalt, amek i qqaren tura, ihegga-d lasbab-ines, mbeɛd acu d-yeqqar? فإذا عزمت فتوكل على الله. Wagi d abrid ad s-nini, axaṭer d lḥeǧǧ ad iḥuǧǧ, mačči d lḥaǧa akkagi, amek i qqaren, amecṭuḥ, d lḥaǧa, yeqsed s lǧeɛl, wagi la ad tt-ittaxer, i wakken asma ttaxren akk ugad-agi, ulac lɛebd ay izenzen apaspuṛ-agi, ad d-yaf, ulac win ad t-yaɣen, ama medden irkelli, amek i qqaren akkagi tura, ad ruḥen di leḥlal, ncallah, ad inin iṣurdi-ines d leḥlal, lḥeǧǧ-ines d lmeqbul, ncallah, u ad s-yesser Ṛebbi, ncallah, lḥeǧǧ-ines. Akka, ncallah. Ak yeɛfu Ṛebbi, Ccix Ɛebderreḥman, ad naweḍ ar gma-tneɣ Muḥemmed i Lezzayer. yesteqsay-d, yenna-k kra n teswiɛt akkenni, lefqat, yerna izad-as lkir lefqat, yeggul ɣef tmeṭṭut-is neɣ ɣef temɣart-is, yenna-as, tebriḍ, ya lukan ad teffɣeḍ deg uxxam, ass-agi. Naɛam. Ya lukan ad teffɣeḍ deg uxxam. Yenna-k tura ḥareɣ, teffeɣ, ad teffeɣ, ad d-yaweḍ wass, ad d-teɣli ssebba, ad teffeɣ. Yenna-k amek ara xedmeɣ i limin-agi, yerna limin-agi sṭeɛḍet-id ar inebran. Meɛna, icudd-it d ayen yuɛren, icudd, mačči d ayen tegguleḍ ad tḥenteḍ, maɛlic. Mi atan yeggul belli tameṭṭut-is tebra, ya lukan ad teffeɣ deg uxxam. Ad teffeɣ. بارك الله فيك. Tagi, ɛla kulli ḥal, d tamsalt tella aṭas, aṭas ar ɣur-neɣ. Kul ma akka ad tesleḍ, yiwen ad s-yini, tebriḍ ma txedmeḍ akka, tebriḍ kada. Abru-yagi, ilaq ad nẓer belli atan, nhedder-d di ddurt-nni iɛeddan ɣef lɛeqd-nni lɣaliḍ. Amek akken ad terẓeḍ tawacult-ik? Ilaq ara akk ameslay-agi n uberru ad yili deg yimi-k. Aberru-yagi d lbidɛa tameqqrant. Axaṭer aberru d lḥel, d une solution, d lḥel ad tesxedmeḍ ɣef tugalni. Ur sɛan akk lḥaǧa icudden wa ar wa. Wagi d lxedma, tagi d tawacult. Amek ad tesxelḍeḍ wa akked wa? Tis snat, tugalin deg umkan-is. Amek ad tesxedmeḍ awal n Ṛebbi, ad teggaleḍ di lumuṛ-agi? Ur ttgallan ara medden. Tis snat, ur ttgallan ara s uberru. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettḥeddir-d, iqqar-d: "من كان حالفا فليحلف بالله أو ليذر." Neɣ ur yettgalla ara. Awal tagalit-agi, ilaq ad s-nini ur teggalaḍ ara s uberru. Ur teggalaḍ ara ala s Ṛebbi ɛezza wa jell. Din wallahi kada kada. Ur tettcudduḍ ara ar uberru. Ur yettcuddu ara wa ar wagi. Tagi d tamezwarut. Yerna Ccix Ɛebderreḥman, lbidɛa-agi n limin. Yal tamsalt, yal tɣawsa, ad nessekcem limin. Limin. Ur cukkeɣ ara deg umezwaru neɣ tella tagi. Ur ilaq ara, ur tella. Waqila am i yeṭṭuqqet lekdeb, lekdeb i yeqwa limin. بارك الله فيك. Limin-agi, kun ad d-nernu fell-as, d aseqsi nniḍen, nezmer ad nekcem, amek ad nekcem timsalin nniḍen, axaṭer Ṛṛasul iqqar-d, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, aṭas n laḥadit ur ttgalla ara, ur ttgalla ara. Xaṣatan ad tzenzeḍ lḥaǧa, ad tgalaḍ. Ini-as ur ttgalla ara, agalli-agi, ttgallant ma k-id-awin ulac lbayina, k-id-awin lmeḥkama, lqaḍi. Zdat lqaḍi. Voilà. U lɛebd argaz, ttaṭṭafen-t s imi-s. البينة على من ادعى واليمين على من أنكر. واليمين على من أنكر. Tamsalt-agi. Tagi d lqaɛida. Dagi ad tgalaḍ. Ama ad tgalaḍ akkagi kan, ala. Tis snat, amek i d-nenna, ṭṭalaq-agi, aberru-agi, d lḥel. Amek ad tgalaḍ fell-as, alors que Rebbi yefka-t-id d lḥel, ma yella tḥawleḍ i wakken ad tṣelḥeḍ gar-ak akked wacul-ik, tmeṭṭut-ik, ur yewwiḍ ara s lmawɛiḍa, s lḥasana, kada, kada, yeǧǧa, amek i qqaren akkagi tura, Rebbi ɛezza wa jalla, lḥel aneggaru d aberru. Aberru-agi, ma yebru argaz, d lḥel. Amek ad tgalaḍ fell-as? Ur ilaq ara, xaṭer c'est une solution, keččini tesxedmeḍ-tt di lḥilf. Tayeḍ, ask tura, amek i qqaren, aseqsi-ines, hal tara ad yeḥnet neɣ ala? Wagi ma yella nusa-d ad nwali l'a'imma l'arbɛa qqaren-d ad yeḥnet. L'a'imma l'arbɛa yeḥnet, yeɛni amek ad d-tiniḍ, yeggul yesɛa, amek i qqaren, lyamin-nni i d-nenna di ddurt i iɛeddan, ad yeṭɛem, ad isett 10 n lmasakin, neɣ ad ten-issels, neɣ mu yufi ara, ur yesɛi ara, kada, ad yuẓum 3 ayyam. L'a'imma l'arbɛa ma newwi s ṛṛay-nsen, d wagi d-nnan. Ilaq, yeɛni, fi lḥaqiqa, ad yeḥnet, ad ikeffer, ad ixelleṣ takeffart. Ma yella newwi, llan kra am Ibn Taymiya, baɛḍ nniḍen, qqaren-d wagi d tugallin, ur yesɛi ara lɛalaqa, amek i qqaren akkagi tura, astaɣfir Llah, yenna-d belli aberru-agi ad iwqeɛ, mačči xaṭer netta yenna-d hal tara ad iwqeɛ, ma yella yeggul. L'a'imma l'arbɛa qqaren-d ad iwqeɛ, mačči d lḥint, ad iwqeɛ. Ma yella d lḥint-agi, d kra n lɛulama kan d-yennan belli ad yeḥnet kada. Ma yella d l'a'imma l'arbɛa qqaren-d ad tettwaḥseb yiwet. Zzyada ɣef lḥint-ines, ad tettwaḥseb belli yebra-yas. Axaṭer-nni baynuna suɣra. Akka bac ur ileɛɛeb ara linsan s uberru. Ad s-iḥseb yiwet, mbeɛd ad yerǧu arama iɛedda ccher i wakken ad d-yerr tameṭṭut-agi-ines. Meɛna mazal deg uxxam-is, walakin tuḥsab lahu yiwet. Yebra-yas yiwet. Ma ad iḥader. Surtout tis tlata. Surtout tis tlata. Yeɛni, imusnawen qqaren-d belli ad iwqeɛ aberru-agi. Ma wiyaḍ nniḍen, amek i d-nenna, qqaren-d belli atan ad ixelleṣ kan lkeffara-agi, u ad yesteɣfer Rebbi ɛezza wa jall i wakken ur yettuzzi ara. Walakin laq nnaṣiḥa tanya i waytmaten-nneɣ agi. Awalen-agi n yebran-agi, ulac lɛeb deg-sen. بارك الله فيك. هزله جد وجده جد. بارك الله فيك. Akka i d-iqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iqqar-d tlata temsalin, d lǧedd kan i yellan, d ṣṣeḥ gis-t, من بينها الطلاق, aberru. Aberru-agi, ilaq yiwen ad iṭṭef imi-s, ilaq ad iṭṭef iman-is, ur t-id-iqqar ara, ala deg umkan-is. Amkan-is, Amek i d-nenna, asma taweḍ twacult, kfan, amek i qqaren akkagi tura, gar-asen, iban xedmen akk ayen ilaqen, ur wwiḍen ara wakken ad mṣalaḥen, ulac lḥulul, yewweḍ i wakken ad yili d lḥel, dinna maɛlic ma yella yefka-d Rebbi lḥaǧa, amek i qqaren akkagi, iṭurru, ṣaḥ, walakin d win akken d lḥel, d win akken d tawwurt, d win akken d abrid, d win ad amkan-is aberru, mačči kul ma terfiḍ, kul ma yella kada, u merra, merra, d afelleq n twaculin, d asgujel n dderya, d arway, tmessit lmujtamaɛ, d arway. U merra, merra, kini yiwen, axaṭer rfiɣ. Ulac aberru bla arfu. Amek akka terfiḍ akka? Ad teṭṭfeḍ iman-ik. Ad teṭṭfeḍ iman-ik. Meslay yiwen yettaḍsa iberru. Ɣef annect-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iḥedder mliḥ, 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 ad tesxedmeḍ aberru-agi di lmacakil neɣ deg wuguren yellan di twacult-inek, ilaq ad tḥafḍeḍ fell-as. Lmumen ifazen, win yettaṭṭafen iman-is, teswiɛt n lfeqɛa akken i d-yenna ucbiḥ Ṛṛasul. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Naɛam, dalika huwa rajul. Naɛam, d win i d argaz. Illa sswal nniḍen n gma-tneɣ Deḥmani Tizi Wezzu, wagi, balak i ddurt-nni iɛeddan nehder-d fell-as, wagi xas. Inak nekki ttubeɣ, yiwet tikkelt ttubeɣ, mbeɛd ɣliɣ ccḍeɣ, rtakbeɣ yiwet lmuḥerramat, inak tura bɣiɣ ad tubeɣ, walakin mada biya, kan akka s lemɣawrat, i d-yeq cwiya lweqt, taggara n nnuba, ccuruṭ n ttawba nnasuḥ i yeqbel Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Barak Llahu fik a lḥaǧ, akka ur nettɛeṭṭil ara fell-as wagi. Awalen, ilaq ad iẓer belli Ṛebbi yeqbel ttawba. Ttawba-inek ad tt-iqbel Ṛebbi. Ṛebbi yeqqar-d, ukan ad d-yas lɛebd yexdem aṭas n lxaṭaya, ad d-yas ur yexdim ara acrik, ad s-qebleɣ ttawba-ines. Acu s-ihwan yexdem-it. Almuhim ur ixeddem ara acrik i Ṛebbi. Ad yuɣal Ṛebbi ɛezza wa jall, Ṛebbi ad itub fell-as. Ṛebbi, amek i d-iqqar, yaqbal ttawba ɛan ɛibadihi. Ṛebbi yeqbel ttawba-ines. Walakin lɛulama, ɛla laqal, fkan-d akkagi ccuruṭ, akkagi s mɣawla, amezwaru ilaq ad yendem. Ad yendem acu yexdem, axaṭer-nni yexdem lḥaǧa ur yelhan ara. Amek ay yendem? Amek ay yendem? Amek ay yendem? Tura, yendem, balak bac ur d-zuxxu ara s wayen i yexdem. Barak Llahu fik, swaswa. Ur yecbiḥ ara. Ur yecbiḥ ara. Andam-agi yettban-d ma yili atan yezmer ad yettru, yezmer ad iruḥ a Ṛebbi deg yiḍ, as-yini a Ṛebbi semmeḥ-iyi, atan iban yendem. Andam-a deg wul, mačči ar ɣur-i neɣ ar ɣur-k, atan akked Ṛebbi yendem. Win irennun ndama. Illa yiwet tewwurt akken ad tḥusseḍ ma yendem neɣ ur yendim ara. Nɛam. Cka, ad t-id-tesmektiḍ d tixazabayin i yexdem. Barak Allah. Ad yefqeɛ. Ad yefqeɛ. Ur t-yettaɛǧab ara lḥal. Ur t-yettaɛǧab ara lḥal. Ma yeɛǧeb-it lḥal, ḥṣu, swaswa. Andam-nni-ines ixeṣṣ. Swaswa, andam-nni-ines ixeṣṣ. U lḥaǧa irennun ɣef ccerṭ-agi, u di ndama, ad tafeḍ yeǧǧa annect-nni, yeqqar Ṛebbi, sbeɛd-iyi ɣef liqlaɛ-agi, u ccuruṭ-nni i yeqqaren lɛulama, qqaren-d ilaq ad yuɣal idan ar sayyi'a-agi, u ad iḥafeḍ ɣef tẓallit-ines, ɣef ṣṣiyam-ines, ad yawi abrid n nnawafil, ṣṣadaqa, u ad yedɛu Ṛebbi ɛezza wa jall, ad t-issufeɣ seg ubrid-agi, ad yeqqim kan akken, incallah, ur yettuɣal ara ar tberkanin-agi. D wagi d ccuruṭ bisifa ɛamma. Ad k-ibarek Ṛebbi, Ccix Ɛebderreḥman, f ayen nesɛedda ass-agi, d ayen imeɛna aṭas, aṭas n temsal i yenfɛen lɛamma lɣaci. Daymen ad d-nesmekti s l'adresse, l'email-nneɣ, u nettraǧu daymen s warrat-nwen, tv4@ntv.dz. Ad nemlil, incallah, nnuba d-itteddun, u ad d-ncekker tikkelt tis snat Ccix Ɛebderreḥman. U incallah ur teɛṭiḍ ad d-tuɣaleḍ. Incallah. Bqaw ɛla xir, u ar ddurt i d-itteddun. Wassalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh. مواعيد. Ttiɛadat. Diri ttiɛadat. Aql-i dagi, di tmurt n Marikan, ɣur-i,